Perdón, sin querer se me cortó. No sé por qué, pero se me cortó. No tengo que dar tantas explicaciones. Bueno, sigamos porque todavía no lo terminé. Miren. Miren. Miren, ya se está despegando. No parece, pero miren. Tú lo empiezas a mover. A ver. Miren. Le vamos a echar un poquitito de jabón. Ya. Si tú no le pones colorante, bueno, se va a teñir por el jabón de ver. A ver. Se me pega todo. A ver. Uy, ay. Le vamos a echar un chiquitito, iba a decir. Me repasé. Creo, porque a veces... No, está bien. Vamos a poner jabón en las manos. Y vamos a remover y sacar el slime, obviamente. Aquí queda un poquito, así que lo vamos a hacer así. Y tratando de sacar. Porque si queda ahí, después se te endurece y no queda. Lo que sí, le va a quedar el olor riquísimo que tiene el jabón. Está muy bueno este slime. Ahora sí, lo hice de día y... Oh, no, mentira. Si lo quieren hacer un poquito más pegajoso, lo que pueden hacer es ponerlo un poquito más de plasticola o ponerle menos jabón cuando lo estés haciendo. Si se estira, nada más que ya no lo puedo estirar. Ahora
está de día y no me van a decir. Si me llegan a decir algo, ahora mismo las denuncio. No, mentira. Nunca haré eso. Bueno, podría ser, pero no. Pero espero que les haya gustado este gran slime porque a mí me encanta. Con mi mejor amiga que le mando un beso. Te mando uno me puedo besar la mano con jabón. Si quieres pedirme un poquito de jabón ya que vivís acá al frente. No, mentira. Ahora, justo ahora me toca comer, así que nada. En 5 minutos me tengo que comer, así que tengo unos 5 minutos más. Vamos a jugar con el slime. Ah, sí, les voy a decir el canal de Agus y no me acuerdo de qué más me salía. No funciona ese slime porque en realidad no se hace. Yo ya lo intenté 1.000.000 de veces, pero no se hace como este slime. Como acaban de ver, lo hicimos con plasticola, jabón y voy a hacer otro vídeo para hacer con bicarbonato de sodio, que lo voy a hacer de color celeste, igual que yo. Este es medio verde, medio celeste, medio de todo, así que miren, no sé, cualquier cosa. Se cortó la luz. Tía, se cortó la luz. Tía. Un poco se te va a pegar el slime porque todavía se te tiene que acostumbrar a tu mano. Pero si no lo quieres muy pegajoso no le eches mucho jabón porque después se va a hacer una paja. No, de verdad una paja. Lo que tienes que hacer es dejarlo por 1,5 minutos afuera soplándolo, pero poquito porque si no después se te va a secar. Le pueden echar un poquito de agua porque cuando corté apenas el video le puse un chiquitito de agua a la plasticola y después le eché jabón porque se hace más y como que se hace más gelatinosa y más y se estira un montonazo. Bueno, estos son para las chicas que me dijeron que no sé qué, no me acuerdo que me habían dicho. Creo que me habían dicho que por qué no lo hacía de noche y por qué no hablaba tan fuerte. Bueno, una razón de que no puedo hablar muy fuerte, mi tía habla por teléfono siempre. Y bueno, lo hago en la noche porque siempre tengo escuela. Ayer lo iba a hacer pero vino mi mejor amiga, así que... Y bueno, no sé, cualquier cosa. Miren el globito ese feo. ¿Lo ven? No, ya lo exploté. A ver, si ustedes hacen así, porque este hace ruido de pedo cuando tú lo pones en un cosito, miren, hacemos así. Escuchen. ¡Ah! Les digo que si todavía no han visto el canal de Carol Sevilla, que se suscriban. Y bueno, si ya están suscritos, pero no dije nada. Bueno, en realidad sí. No me quiero hacer la graciosa, pero en realidad les quería decir que si les gustó un chico y quieren saber algo sobre él, vayan a la doctora Corazón o Frutilla Picante es el nombre de su canal, así que te dan muy buenos consejos. Yo todavía no pude conseguir uno solo. Recién ayer lo vi. Bueno, lo veo un montón de veces, pero ayer lo vi porque el chico me invitó a cantar. No importa, ustedes siguen. Hagan con el slime. Mándenselo a sus amigos. Pongan likes, suscríbanse. Y si no les gustó, no lo vuelvan a ver nunca, jamás. No, mentira. Hagan lo que ustedes quieran. Pero a mí me encanta. Chao. Un beso a todos mis compañeros y mejores amigos.